iFM News. iFM News. iFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Baragsakan, dagiti adaan iti negosyo, dagiti businesses can profit, gapota pagti tutuloy nga panaki-waive iti annual registration fee, manipod iti BIR, iti form 0605. Iti agdama ito bernaket awan ti bayadan nga 500 pesos, kaya tayo agrinyo, iti negosyo na iti reto nga taon 2025. Second ti BIR, nag-efektibo ka ito yung panaki-waive, iti annual registration fee, sibot pa itinapan nga taon 2024. Dakilabanat ko na iti nagnegosyo, gapota na ito kaya isupay nga may budget kuma, ngayon pabayadan. Alis tumati processing dagiti establishment permit nga gapota na ito kaya renewal laing masabulay ti panagbayad ti umunay ti umisong taxes sa iti LGU kung kasamitin iti BIR. Iti agdama ito Bernard ket kunati BIR adot maragsakan nga po kanitoy agtutuloy tatang hanen nga paragsigid na pa iti 500 pesos para iti annual registration fee kaniti negosyo iti intero probinsya ti Ilocos Norte. Iti agdama adot pala hindi maragsidayan ito Bernard no baro iti negosyo at iti bayadang ng renewal ket awanen iti bayadang pa manipod ti BIR. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aremen. Wow, maraming salamat with that news, Idol Dennis, mula dyan sa Bureau of Internal Revenue. We know BIR. iFM News. iFM News. iFM News. Galing, no? Lokal.